사람의 영혼을 사랑하시고 죽기까지 저희 죄를 사해 주신 하나님 아버지께 모든 감사와 찬송과 영광을 돌려드립니다. A Dios nuestro Padre, te damos toda la gratitud, la alabanza y la gloria que has amado al alma del hombre y que has entregado hasta tu propia vida para salvarla. 하나님을 사랑하고 하나님의 말씀을 간절히 구하는 형제 자매들 한 자리에 모였습니다. Aquí están reunidos los hermanos que te quieren y también que anhelan tu palabra. 주 성령님께서 각 사람의 마음을 진리 가운데로 인도해 주시기를 구합니다. Te pedimos que el Señor Jesús el día de hoy esté guiando el corazón de cada uno a la verdad. 배우는 말씀을 통해서 남은 삶을 어떻게 살 것인지 우리 마음 정하는 시간 되도록 저희 심령에 힘 주시기를 구합니다. Te pedimos que fortalezcas nuestros espíritus para que podamos tomar una decisión firme, que podamos determinar nuestros corazones a través de la palabra escuchada del día de hoy. 우리와 연결된 귀한 영혼들을 기억합니다. En este momento recordamos a las almas que nos has enviado. 그 영혼들 또한 하나님의 은혜의 복음을 통해서 그리스도 예수 안에서 모든 죄 사함을 받고 천국 소망 얻도록 도와주시기를 간절히 기도합니다. Te rogamos que nos ayudes, que ayudes a todas esas almas para que todas ellas también puedan obtener la fe y la esperanza del cielo, igual que nosotros. 오늘 모든 집회 시종을 주님께 의지합니다. Todo el tiempo, desde el principio hasta el fin de esta reunión, lo encomendamos en tus manos. 우리를 구원하시고 언제나 우리를 사랑하시는 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Oramos en el nombre del Señor Jesús, quien nos amó y quien nos salvó. 아멘. 요한계시록 15장을 보겠습니다. Vamos a buscar en la Biblia Apocalipsis capítulo 15. 요한계시록 15장 1절에서 3절까지입니다. Apocalipsis 15, del 1 al 3. 1절에서 3절까지 천천히 함께 읽겠습니다. Del 1 al 3, despacio, leamos juntos. Vi en el cielo otra señal, grande y admirable, 7 ángeles que tenían las 7 plagas postreras, porque en ellas se consumaba la ira de Dios. Vi también como un mar de vidrio mezclado con fuego, y a los que habían alcanzado la victoria sobre la bestia y su imagen, y su marca y el número de su nombre en pie sobre el mar de vidrio, con las arpas de Dios. Y cantan el cántico de Moisés, siervo de Dios, y el cántico del Cordero, diciendo: grandes y maravillosas son tus obras, Señor Dios Todopoderoso. Justos y verdaderos son tus caminos, Rey de los santos. 우리가 작년 1월부터 시작해서 아주 오랜 시간 동안 요한계시록을 함께 공부하고 있습니다. Desde el año pasado estamos estudiando el libro del Apocalipsis. 오늘은 요한계시록 15장을 함께 배우려고 합니다. El día de hoy vamos a estudiar juntos el capítulo 15 del Apocalipsis. 반복적으로 말씀드린 것처럼 요한계시록 6장부터 19장까지는 장차 이 세상 마지막 때에 일어날 재앙들, 그러니까 7년 환란에 관한 내용들을 기록된 것을 배우고 있습니다. Y siempre les repito esto, que desde el capítulo 6 hasta el capítulo 19 salen las cosas que van a suceder en el futuro durante los 7 años de tribulación, los catástrofes que van a caer sobre la tierra, y sobre estas cosas estamos estudiando en estos estudios. 그 7년 환란은 역사 속에서 과거에는 없었던 일입니다. Los 7 años de tribulación van a ser las cosas que el mundo jamás habrá visto. 그러나 분명한 것은
장차 7년 환란이 있고 이 역사가 끝난다는 겁니다. Y sin falta va a haber ese periodo sobre la tierra con el cual el mundo va a terminar. 그래서 구약 성경에도 신약 성경에도 7년 환란이 있음을 하나님께서 말씀해 주셨습니다. Entonces, tanto en el Antiguo Testamento como en el Nuevo, Dios ha hablado sobre este periodo de los 7 años de tribulación. 그래서 예레미야 성경, 요엘 성경, 아모스 성경, 스바냐 성경에 보면 역사 끝에 있을 그 7년 환란을 여호와의 날 이렇게 불렀습니다. Entonces, tanto en el libro de Jeremías como en el Joel, Amós y Sofonías, sale este término, el día de Jehová, con el cual se describe este último periodo del mundo, los 7 años. 그 7년 환란을 주시는 그 여호와 하나님은 우리를 구원하신 하나님이시죠. Jehová Dios es el creador y nos ha creado a nosotros. 그래서 신약 성경에는 그 여호와 하나님을 주로 이렇게 말합니다. Entonces, en el Nuevo Testamento cuando se habla de Jehová Dios, se ocupa el término el Señor. 그래서 신약 성경에서는 7년 환란을 주의 날 그렇게 부릅니다. Entonces, los 7 años en el Nuevo Testamento se llama también el día del Señor. 그러니까 우리가 깨달아 알아야 될 것은 우리가 경험하지는 않았지만 7년 환란이라는 것은 역사 속에 마지막 때에 반드시 있다는 겁니다. Entonces, primero tenemos que tenerlo entendido muy claro, que los 7 años de tribulación, aunque no lo hayamos visto jamás, sin falta va a haber sobre la tierra. 그래서 요한계시록에 기록된 그 7년 환란 내용을 요약하면 이렇습니다. Entonces, como un resumen, les puedo explicar así sobre estos 7 años. 요한계시록 6장에 보면 7인의 심판에 의해서 사람 4분의 1이 죽습니다. En el libro de Apocalipsis capítulo 6, por medio del juicio de 7 sellos, 1/4 de la humanidad va a ser muerto. 그리고 9장에 보면은 7 나팔의 심판에 의해서 사람 3분의 1이 죽습니다. Y en el capítulo 9, por el juicio de 7 trompetas, 1/3 de la humanidad va a morir. 그리고 계시록 16장에 보면 7 대접의 심판에 의해서 대부분의 사람들이 죽습니다. Y en el capítulo 16 sale el juicio de 7 copas, por el cual casi la mayoría de la humanidad va a ser aniquilada. 이런 일이 장차 있을 겁니다. Estas cosas van a suceder. 그런데 우리가 계속해서 이런 말씀, 요한계시록의 내용을 배우면서 우리가 교훈 받아야 될 것은 장차 이런 일을 하나님께서 정해놓고 이루시는데 우리가 지금 그런 시대를 앞두고 어떤 삶을 살아야 되냐 말입니다. Entonces, ¿cuál es la lección que tenemos que tomar aprendiendo de estas cosas? Es lo siguiente. Sabemos que estas cosas sin falta van a suceder y ese tiempo ya está muy cerca. Entonces, teniendo eso entendido, como cristianos salvos nosotros en la actualidad, ¿cómo tenemos que vivir? 여러분, 요한계시록에 기록된 모든 하나님의 말씀은 하나님께서 정하신 말씀이고 또 정하신 일이기 때문에 역사 속에서 반드시 경험할 일들입니다. Todas las cosas escritas en el Apocalipsis son determinadas, establecidas por Dios. Entonces, sin falta, el mundo las va a vivir. 특별히 7년 환란은 불신자들이 이 세상에서 가장 큰 고통 가운데 경험할 일들이거든요. Y las cosas que van a suceder durante este periodo de los 7 años son como catástrofes y calamidades que toda la gente del mundo que no ha recibido la salvación va a tener que sufrir. 우리 주위에 우리 가족들, 우리 사랑하는 사람들, 우리 지인들이 성경적으로 거듭나지 못한 사람들이 너무 많습니다. Y cerca de nosotros, entre nuestros familiares, entre nuestros vecinos, todavía encontramos a varias personas, muchas personas que no han podido recibir la salvación y nacer de nuevo bíblicamente. 그들을 향해서 우리는 하나님의 말씀을 전하고 천국에 들어갈 수 있는 복음을 받아들일 수 있도록 기도해야 됩니다. Entonces tenemos que predicar la palabra de Dios a ellos y también tenemos que orar para que aquellas personas puedan aceptar el evangelio para poder ir al cielo. 우리가 요한계시록을 배우는 이유는 그런 하나님의 마음을 우리도 갖고 우리가 앞으로 어떻게 살아야 될지 늘 마음을 정하는 시간이 되기 위해서 이 말씀을 배웁니다. Entonces, estamos aprendiendo estas palabras del Apocalipsis para primero tener el corazón de Dios y también para saber cómo es la manera correcta de vivir sabiendo estas cosas en este mundo.
요한계시록 15장은 마지막 재앙인 일곱 대접의 심판이 준비된다는 내용입니다. El capítulo 15, ahí registra el proceso de la preparación del juicio de 7 copas. 그리고 다음 시간에 배울 요한계시록 16장의 내용은 그 일곱 대접의 심판이 이래 가지고 대부분의 사람들이 죽는다는 내용입니다. Y el capítulo 16 registra la aniquilación de casi la mayoría de la humanidad del mundo por ese juicio de 7 copas. 그래서 16장에 보면은 여섯 번째 대접이 쏟아질 때 아마겟돈 전쟁이 일어나거든요. Entonces, en el capítulo 16, a la sexta copa, la guerra de Armagedón va a ocurrir. 그리고 일곱 번째 그 대접이 쏟아질 때는 약 60km 되는 그 우박들이 하늘에서 떨어진다고 말씀하셨습니다. Y a la séptima copa está escrito así, que va a caer granizos y cada granizo va a pesar como 60 kilogramos. 그러니까 그 재앙 안에서는 살아날 사람이 거의 없습니다. Entonces casi ningún hombre va a poder sobrevivir estas calamidades. 그래서 오늘 15장의 내용을 간단하게 좀 배워보겠습니다. Entonces, el día de hoy, brevemente vamos a revisar juntos el contexto del capítulo 15. 15장 1절을 보면은 사도 요한이 본 것이 있는데 그것이 마지막 재앙인 일곱 대접의 심판이 준비되는 것을 보는 겁니다. El capítulo 15, versículo 1, ahí están escritas las cosas que Juan, el apóstol, vio. Y estas cosas son como las preparaciones del juicio de 7 copas, el cual va a ocurrir en el siguiente capítulo, que es el 16. 그것을 보면서 저 하늘을 보니까 하늘에 유대인으로서 구원받은 14만 4천 명이 천국에 있는 것을 또 보게 됩니다. Entonces, Juan el apóstol vio también en el cielo que los 144,000 salvos estaban en el cielo. 우리가 계시록 13장, 14장에서 배운 것처럼 7년 환란 중에 유대인 14만 4천 명이 각 지파별로 구원을 받잖아요. Entonces, hemos aprendido en el capítulo 13 y 14, hemos visto que los 144,000 judíos van a ser salvos, 12,000 de cada tribu. 그들이 적그리스도와 거짓 선지자에 의해서 죽임을 당합니다. Y todos ellos van a ser matados por el anticristo y también por el falso profeta. 그들이 예수님을 믿는 신앙 때문에 순교를 당하는 거죠. Entonces todos ellos van a morir, van a sufrir la muerte de mártires por aquella fe en Jesús. 그래서 죽기까지 그 신앙을 지키고 죽음을 건너가서 천국에 가 있는 그 유대인 성도들을 본 겁니다. Y entonces Juan el apóstol vio a estos salvos que murieron y que estaban en el cielo. 그 유대인 성도들이 있는 곳이 불 섞인 유리 바닷가에 서 있다 이렇게 말씀합니다. Y ahí está descrito así que estos salvos judíos estaban de pie sobre como un mar mezclado de fuego, el mar de vidrio mezclado con fuego. 그래서 요한계시록 15장 2절 읽은 말씀인데 다시 한번 읽겠습니다. Apocalipsis capítulo 15, versículo 2. Entonces lo vamos a volver a leer juntos. Vi también como un mar de vidrio mezclado con fuego, y a los que habían alcanzado la victoria sobre la bestia y su imagen, y su marca y el número de su nombre, en pie sobre el mar de vidrio, con las arpas de Dios. 이런 요한계시록 2장과 3장에 보면은 교회 시대가 기록이 되어 있거든요. El Apocalipsis capítulo 2 y 3 registra la era de las iglesias. 그래서 교회 시대가 끝나면 예수님께서 공중에 재림하십니다. Y al cabo de esta era de las iglesias, el Señor Jesús va a volver a venir al mundo en el aire. 그러면 신구약 시대 구원받은 모든 그리스도인들이 하늘로 들림 받아서 천국에 올라갑니다. Y en ese entonces, todos los salvos, tanto del Antiguo Testamento como del Nuevo Testamento, van a ser resucitados y van a ser arrebatados para estar en el cielo. 그들은 요한계시록 4장 6절에 보면은 그 그리스도인들은 수정 같은 유리바다에 있다 이렇게 기록되어 있거든요. Y en el capítulo 4, versículo 6 del Apocalipsis, ahí está escrito así, que aquellos salvos estaban de pie sobre el mar de vidrio como cristal.
근데 이 사람들은 불에 섞인 유리바다에 서 있다 그랬잖아요. Pero aquí está escrito así, ¿verdad? Que ellos estaban de pie sobre un mar de vidrio mezclado con fuego. 예, 그들이 누구냐면은 유대인 성도들 14만 4천 명을 말하는 겁니다. Entonces, ¿quiénes son estos? Los que salieron, los judíos, los 144,000 salvos judíos. 왜냐하면 거기 설명이 되어 있거든요. Porque ahí dice así. 예, 짐승과 그의 우상과 그의 이름의 수를 이기고 벗어난 자들 그렇게 기록되어 있잖아요. Dice así, ¿verdad? Los que habían alcanzado la victoria sobre la bestia y su imagen y su marca y el número de su nombre, ¿verdad? 예, 이 사람들이 누구냐면은 14만 4천 유대인 성도들을 말하는 Entonces, 거예요. ¿quiénes son estos? Son los 144,000 judíos salvos. 근데 이 사람들이 유리바다에 있다 그랬죠. Y ellos están ahí, en el mar de vidrio mezclado con fuego, ¿no? 여러분 지금 이것은 천국에 있는 하나님의 성전을 설명하는 거예요. De hecho, esto se está refiriendo al templo de Dios en el cielo. 여러분 광야 시대에는 성막이 있었습니다. Durante los tiempos del desierto de Israel había el tabernáculo, ¿no es cierto? 그리고 솔로몬 시대에는 큰 성전이 있었습니다. Y en la era de Salomón había el templo muy grande. 그리고 지금 하나님의 천국 여기는 하나님 성전을 지금 말하는 거예요. Y aquí en el cielo, ahí está el templo de Dios. 여러분 하나님의 성전 성막은 사람들에게 죄를 사해주는 은혜의 장소입니다. El templo de Dios, el tabernáculo de Dios, es el lugar del perdón de los pecados para los pecadores. 그래서 성막과 성전은 예수님을 늘 의미합니다. Por esa razón, el templo, el tabernáculo siempre simbolizan a Jesús. 그 성막에 성막 문이 있잖아요. Entonces, en el tabernáculo está la puerta, ¿no? 그 성막 문에 통과해서 들어가야 되거든요. Hay que entrar por la puerta. 그리고 이제 번제단이 있는 겁니다. Y después, luego se encuentra el altar de holocausto. 그 문도 그 번제단도 예수님을 설명하는 Entonces, 거예요. tanto la puerta como el altar, todos simbolizan a Jesús. 그래서 그 문은 구원의 문을 의미합니다. La puerta se refiere a la puerta de la salvación. 그래서 요한복음 10장에 보면은 예수님께서 말씀하시기를 내가 문이니 나로 말미암아 들어가면 구원을 얻고 이렇게 말씀합니다. Por eso en el libro de Juan, capítulo 10, está escrito que Jesús es la puerta. Todo aquel que entre por esta puerta será salvo. 그리고 들어가면 번제단이 있잖아요. Y luego, entrando por la puerta, se encuentra el altar, ¿no? 예, 번제단은 짐승을 잡아 죽이는 것인데 예수님의 십자가의 죽음, 예수님의 모든 희생을 통해서 우리의 죄를 용서하신 것을 의미하는 겁니다. El altar es el lugar donde se entrega el sacrificio de los animales. Entonces, ¿qué simboliza esto? Toda la entrega de Jesús, la dedicación de Jesús de toda su vida en la cruz, que derramó toda su sangre, todo lo que hizo Jesús por nuestra salvación. 여러분 지금 제가 하나님의 성전을 설명하기 위해서 성경에 기록된 성막 성전을 지금 설명드리는 거예요. Entonces, para explicar del templo de Dios, les estoy explicando sobre estas cosas del tabernáculo, 그 유리 바닷가에 서 있다는 것이 무슨 의미인지를 설명드리려고요. para que ustedes entiendan qué es lo que significa el mar de vidrio. 그래서 성막문도 번제단도 예수님을 설명하는 건데 그 번제단을 통과하면 있는 것이 이 성막, 그러니까 광야에 있었던 그 성막에서는 물두멍이 있었습니다. Entonces, en el tabernáculo, en el que estaba en el desierto, primero había la puerta, después el altar de holocausto y más adentro estaba la fuente. 그래서 번제단이 예수님의 십자가, 우리의 모든 죄를 사해주는 구원을 설명하는 거라면 이 물동에서는 제사장이 손발을 씻는 곳이에요. La fuente de agua. Entonces, primero, el altar de holocausto es el sacrificio que Jesús hizo y después más adentro estaba la fuente de bronce donde había el agua. Entonces ahí era el lugar donde los sacerdotes lavaban sus manos. 그러니까 구원받은 사람들은 구원을 받았으면 자기를 깨끗하게 하게 하는 삶을 살아야 된다는 거죠. ¿Qué simboliza esto? Que si la persona ha recibido la salvación, después de recibir la salvación tiene que ir limpiándose a sí mismo. 그래서 물두멍에서 이렇게 씻는다는 것은 구원받은 후에 그리스도인의 신앙생활을 말한다. 그렇게 말할 수 있습니다. Entonces limpiarse a sí mismo, lavarse a sí mismo en la fuente simboliza la vida cristiana. 그래서 하나님께서 이런 모형으로 물로서 이렇게 손발을 씻는 것처럼 신약시대 이 구원받은 그리스도인들은 하나님의 말씀으로 자기의 삶을 깨끗하게 하는 거예요. En el Antiguo Testamento, en el tabernáculo,
con el agua se lavaba. De la misma manera, en el Nuevo Testamento, nosotros los salvos nos lavamos a nosotros mismos por medio de la palabra de Dios. 예, 그만큼 말씀이 그렇게 중요한 거예요. Entonces, la palabra de Dios es sumamente importante. 예, 하나님께서 우리를 구원하신 그 모든 것이 말씀에 기록되어 있잖아요. Toda la salvación de Dios se encuentra escrita en la palabra, ¿no? 그래서 말씀을 배우고 죄 사함을 받고 실제 천국 가는 거예요. Entonces, por medio de la palabra, nosotros recibimos el perdón de los pecados y realmente vamos al cielo. 그리고 구원받은 사람이 이 말씀을 통해서 하나님 천국에 들어갈 때까지 우리가 신앙생활, 자기를 깨끗게 하는 신앙생활을 할 수 있는 거예요. Y el que ha recibido la salvación también puede llevar la vida cristiana, lavándose a sí mismo hasta el día del Señor por medio de la palabra. 에베소서 5장을 볼게요. Vamos a buscar Efesios capítulo 5. 에베소서 5장 Efesios 5, 26절과 27절입니다. versículo 26 y 27. 에베소서 5장 26절, 27절입니다. Efesios 5, 26, 27. 구약 시대 성막에 있었던 그 물두멍이 이 하나님의 말씀이라고 설명되어 있고 그 말씀을 통해서 삶을 깨끗게 한다. 하나님 앞에 합당한 삶을 살 수 있다. 그렇게 설명하는 겁니다. Entonces, estos versículos están explicando así, que la fuente de bronce del tabernáculo de Dios en el Antiguo Testamento simboliza la palabra de Dios, por medio de la cual podemos lavarnos a nosotros mismos. 에베소서 5장 26절, 27절 함께 읽겠습니다. Versículo 26 y 27, vamos a leer juntos. Para santificarla, habiéndola purificado en el lavamiento del agua por la palabra, a fin de presentársela a sí mismo una iglesia gloriosa, que no tuviese mancha ni arruga ni cosa semejante, sino que fuese santa y sin mancha. 여러분 우리는 지금 교회 이름으로 모이는 거잖아요. Nosotros entonces, cada vez que nos reunimos bajo el nombre de la iglesia, ¿verdad? 여러분과 저는 교회 일원입니다. Entonces, tanto ustedes como yo somos miembros de la iglesia. 그러니까 우리가 이 교회가 거룩해지려면 우리가 말씀을 충분히 배우고 말씀에 순종하는 삶이 반드시 필요한 겁니다. Por tanto, para que la iglesia sea santa, cada uno de nosotros tiene que aprender suficientemente la palabra de Dios y lavarse a sí mismo. 그리고 그 사람은 실제로 하나님은 살아계시기 때문에 말씀에 순종하는 사람에게 계속해서 끊임없이 하나님은 영육간의 은혜를 계속 베풀어 주시는 겁니다. Y Dios, quien está vivo, cada persona se lava a sí mismo por medio de la palabra de Dios. Dios le fortalece tanto carnal como espiritualmente para que lo pueda seguir haciendo. 그래서 아가서 1장 8절에 보면은 내가 어떻게 할 바를 모르겠거든 무리를 따라가라는 말씀이 있거든요. Entonces en el libro de Cantares también está escrito así: si tú no sabes qué hacer, sigue la pisada de la manada. 그래서 여러분들 그리고 제가 어찌할 바를 모르면 반드시 이 교회에 연결이 돼서 교회를 따라가면 되는 겁니다. Entonces, si cada uno de nosotros también, si hay algún momento en el que no sabe qué hacer, ahí puede seguir la pisada de la iglesia. 그래서 지금 바다가 물두멍이라는 것을 말씀드렸습니다. Entonces, acabo de explicarles que la fuente de bronce simboliza la palabra. 그런데 솔로몬이 성전을 지었을 때는 이 물두멍을 훨씬 더 크게 만드는 거예요. Y en el templo de Salomón hicieron esta fuente, pero mucho más grande. 그래서 이것을 바다라고 말을 하는 겁니다. Por esa razón, esta fuente ya no se llamó fuente, sino el mar. 그래서 보는 것처럼 그 직경이 그 지름이 5m나 되는 아주 큰 물두멍, 그 바다가 되는 거예요. Como ven en la imagen también, esta fuente era muy, muy grande. Su diámetro era de 5 metros. Entonces, ya no se llamó fuente, sino el mar. 그러나 성막 시대의 물두멍이나 솔로몬 시대의 성전의 높바다나 그 용도는 똑같이 몸을 씻어내는 그 기능을 하는 겁니다. Se cambió el nombre, sin embargo, tanto la fuente de bronce del Antiguo Testamento, perdón, del tabernáculo de Dios, como el mar de bronce del templo de Dios, tenían un mismo común propósito, el cual era lavarse a sí mismo. 우리도 마찬가지입니다. Entonces, nosotros también. 우리 구원받은 그리스도인들은 예수님을 통과한 사람들입니다. Todos nosotros los cristianos salvos hemos pasado por Jesús. 그리고 우리가 말씀을 통해서 교회를 통해서 끊임없이 하나님 말씀을 배우고 교제를 하고 전도를 하는
그런 삶을 사는 것이 곧 신앙생활입니다. Entonces, en la iglesia estamos aprendiendo la palabra de Dios constantemente para lavarnos a nosotros mismos. Esto es la vida cristiana. 그래서 그 그리스도인들이 요한계시록 4장 6절에 보면은 수정 같은 바다 위에 있다 이렇게 말씀했습니다. Por esa razón, en el libro de Apocalipsis capítulo 4 versículo 6, ahí está escrito así, que los cristianos salvos están sobre un mar de vidrio. 그런데 요한계시록 15장 2절에 보면 지금 그림에서 보는 것처럼 불이 섞인 유리바다에 있다 그랬잖아요. Y en el capítulo 15, como acabamos de leer juntos, ahí está escrito así, ¿verdad? Que es un mar de vidrio pero mezclado con fuego. 그 어떤 신앙생활을 통과하고 저기 있다는 겁니까? Entonces, ¿esto qué implica? ¿Cómo ha sido su vida cristiana? 아주 끔찍한 환란, 고통을 통과하고 그런 엄청난 핍박받는 그런 신앙생활을 통과하고 지금 하나님 성전에서 있다는 거예요. Llena de terribles tribulaciones y aflicciones, persecuciones. Ellos tuvieron que sufrir estas dificultades y dolores también, y después ellos están ahora de pie delante de Dios. 그러나 어쨌든 구원받은 그리스도인들은 유리바다라고 되어 있습니다. Entonces, de todos modos, los cristianos salvos están sobre un mar de vidrio. 이제 더 이상 빠질 필요가 없는 거죠. Entonces, están sobre, por eso ya no hay necesidad de entrar otra vez. 여러분 실은 지금도 마찬가지입니다. Entonces, lo mismo pasa en nuestro tiempo también. 여러분 우리가 죄인이었다가 예수님 안에서 모든 죄를 사함받고 새 사람이 됐잖아요. Nosotros éramos pecadores y hemos sido perdonados de nuestros pecados y somos salvos, ¿no? 그러나 여전히 세상에 삽니다. Sin embargo, seguimos viviendo en este mundo. 여전히 세상 사람과 접촉하고요. Seguimos teniendo contactos con la gente del mundo. 그러나 우리가 완전히 세상 속에 들어갈 수는 없습니다. Y esto no quiere decir que nosotros ya otra vez podamos meternos al 100% al mundo. 여러분 우리는 세상과 섞일 수는 없어요. No podemos mezclarnos con el mundo. 왜냐하면은 우리 그리스도인들은 생명이 있기 때문에 이 세상과 섞일 수 없는 뭔가가 있는 거예요. Es porque nosotros los cristianos salvos tenemos la vida, tenemos algo que no se mezcla para nada con el mundo. 그래서 여러분 기억하세요. 그리스도인들이 이 세상에 있는 사람들처럼 반복적으로 죄를 지을 수 있냐? 성경은 그럴 수 없다고 말을 하는. Entonces recuerden esto, la Biblia ¿qué habla de esta de esto? Si un cristiano, una persona si recibe la salvación, si es un cristiano salvo, entonces puede cometer el mismo pecado repetida y también intencionalmente, jamás. Esto es lo que dice la Biblia. 왜냐하면 로마서 6장에 보면은 지옥 갈 수밖에 없었던 그 옛사람은 그리스도 안에서 죽었다 그렇게 말했습니다. Es porque el libro de Romanos capítulo 6 ahí dice que el viejo hombre que vivía en pecados ya ha muerto. 그리고 골로새서 3장에 보면은 옛사람처럼 살지 말고 새 사람을 따라 살아라 그렇게 기록되어 Y 있습니다. Colosenses capítulo 3 también dice así, que no vivamos ya siguiendo al viejo hombre, sino como nuevos hombres. 그래서 참으로 십자가에 달리신 그 예수님, 우리를 위해서 피 흘려 죽으신 그 예수님을 확실하게 내가 믿는다면 내가 실수는 할 수 있고 한두 번의 죄는 지을 수 있지만 반복적인 죄는 불가능하다는 겁니다. Así que si ciertamente tenemos la fe firme en Jesús, quien murió en la cruz por nosotros, entonces, si después de tener esta fe podemos volver a caer al pecado, pero no podemos cometer el mismo pecado repetida e intencionalmente. 여기까지 가세요? ¿Hasta aquí me van entendiendo? 우리가 7년 환란을 통과해서 하나님께 가 있는 이 유대인 성도들을 통해서 지금 우리가 살아가는 이 삶 속에서 구별된 삶을 살아야 된다. 그렇게 우리가 교훈을 받아야 됩니다. Ya, entonces, por medio de estos salvos que estaban en la presencia de Dios en el cielo, tenemos que aprender una enseñanza, que tenemos que llevar una vida separada, limpia delante de Dios mientras vivimos en este mundo. 이 유대인 성도들은 죽음을 건너기까지 죽기까지 신앙을 지켰잖아요. Estos judíos salvos guardaron su fe hasta la muerte, ¿verdad? 우리는 그런 조건, 그런 상황은 우리에게 주어지지 않을 겁니다. Tales circunstancias, en realidad, a nosotros no nos van a ser dadas. 그러나 우리 마음은, 우리 신앙은 이들과 같은 마음을 가지고 있어야 될 거예요. Sin embargo, nuestro corazón al menos tiene que ser igual que el corazón de ellos. 다니엘서 3장에 보면은
느부갓네살 왕이 그 신상을 만들어 가지고 거기 절하라고 그랬잖아요. El libro de Daniel, capítulo 3, el rey Nabucodonosor hizo una imagen, una estatua de imagen, ídolo muy grande y a todo el mundo le ordenó que inclinara su cabeza, que lo adorara a esta imagen, ¿verdad? 절 안 하면요. Y si no inclinara su cabeza, 불못불에 넣어 가지고 다 죽인다고 했습니다. él amenazó que mataría echándolo al horno de fuego. 근데 하나님을 믿고 하나님의 사람들은 그 신상에 절을 할 수 없는 거죠. Sin embargo, los hombres de Dios no podían inclinar su cabeza delante de esta imagen. 그래서 다니엘의 세 친구 사드락, 메삭, 아벳누고는 절 안 했잖아요. Entonces los tres amigos de Daniel, Sadrach, Mesach, Abednego, ellos no adoraron a la imagen, ¿verdad? 불에 던져졌죠. Entonces fueron echados al fuego. 근데 누가 지켜줬어요? ¿Y quién fue el que les guardó? 예수님이 지켜줬습니다. Jesús les guardó. 이처럼 우리가 신앙에 있어서만큼은 어떤 것이든 양보해서는 안 됩니다. Entonces de esta manera, en cuanto a la fe, no tenemos que negociar, no tenemos que comprometer y negociar con el mundo, no tenemos que perder. 신앙에 있어서만큼은 우리가 속아서는 안 됩니다. En cuanto a la fe, al menos no tenemos que ser engañados. 물건에 속은 물건 안 사면 되거든요. Si alguien nos engaña con un producto, pues no pasa nada, porque la próxima vez ya no lo volveremos a comprar. 사람을 잘못 사귀면 그 사람 다시 안 만나면 Si 되거든요. alguna persona nos engaña, pues no pasa nada, porque ya no la vamos a ver. 근데 신앙에 속아서는 안 되는 거예요. Pero si la fe nos engaña, esto no tiene que pasar, 왜냐하면 신앙은 우리 영혼하고 연결이 돼 있거든요. porque nuestra fe tiene directamente que ver con nuestro espíritu. 그래서 우리 영혼이 망한다는 것은 우리가 지옥 간다는 것을 의미하기도 합니다. Y entonces, ¿qué significa? Que nuestro espíritu sea engañado, que vamos a ir al infierno. 그래서 우리는 믿음, 그 신앙에 대해서만큼은 절대 속아서는 안 되는 거예요. Por tanto, en cuanto a la fe, jamás tenemos que ser engañados. 뭐 어떻게 해야 돼요? Entonces, ¿qué tenemos que hacer? 하나님께 운명을 거셔야 돼요. Tenemos que entregar nuestro destino en las manos de Dios. 이 말씀은 곧 하나님이시라 이 말씀에 운명을 거셔야 된다. El verbo es Dios, la palabra es Dios. Tenemos que entregar nuestro destino en la palabra de Dios. 그래서 우리가 성경에 기록된 복음으로 천국 갈 수 있는 이 구원을 받았다면 남은 신앙생활도 성경대로 해야 될 겁니다. Si hemos recibido la salvación por medio de la palabra para ir al cielo, entonces durante el resto de nuestra vida también tenemos que vivir conforme a la misma palabra. 사도 요한이 그 유대인 성도들이 불 섞인 유리바다에 서 있을 때 그들이 찬양을 하고 있었습니다. Juan el apóstol vio a estos salvos sobre el mar de vidrio mezclado con fuego y vio que ellos estaban cantando alabanzas. 무슨 노래를 불렀을까요? Entonces, ¿cómo habrá sido esta canción? 요한계시록 4장 5장에 구원받은 그리스도인들이 수정 같은 유리바다에서 하나님을 찬양하는 구원의 노래를 불렀습니다. En el capítulo 4 y 5 ahí podemos ver que los salvos sobre el mar de vidrio como cristal, ellos cantaron la alabanza de salvación. 이들도 마찬가지입니다. Entonces, ellos también. 이들도 구원의 노래를 부르는 겁니다. Estos también cantaron la alabanza sobre la salvación. 우리를 구원하신 주님을 찬양하는 거죠. Ellos cantaron, alabaron al Señor quien nos salvó. 3절 4절 함께 읽겠습니다. Versículo 3 y 4, leamos juntos. Y cantan el cántico de Moisés, siervo de Dios, y el cántico del Cordero, diciendo, grandes y maravillosas son tus obras, Señor Dios Todopoderoso. Justos y verdaderos son tus caminos, Rey de los santos. ¿Quién no te temerá, oh Señor, ni glorificará tu nombre? Pues solo tú eres santo, por lo cual todas las naciones vendrán y te adorarán, porque tus juicios se han manifestado. 여러분 이 3절에 보면은 하나님의 종 모세의 노래, 어린 양의 노래를 불렀다 그렇게 말씀하잖아요. Dice en el versículo 3, así, ¿verdad? Cantan el cántico de Moisés, siervo de Dios, y el cántico del Cordero. 여러분 모세의 노래, 어린 양의 노래는 구원의 노래를 말하는 겁니다. El cántico de Moisés y el cántico del Cordero son cántico de salvación. 모세의 노래가 출애굽기 15장에 기록되어 있거든요. Éxodo capítulo 15 registra este cántico de Moisés. 출애굽기 14장에는 홍해를 건넌 기록이 있습니다. Y justo un capítulo anterior, el capítulo 14, ahí registra ese acontecimiento que el pueblo de Israel cruzó el Mar Rojo. 그러니까 이스라엘 사람들이 애굽에서 구원을 받아서 홍해를 통과했거든요. Entonces Israel fue rescatado de la tierra de Egipto y cruzó el Mar Rojo. 그 이스라엘 사람들은 애굽에서 종살이했어요. Los judíos, los de Israel, ellos eran esclavos en la tierra de Egipto. 여러분들이 잘 아는 대로 애굽이 열재앙을 받았잖아요. Y como saben muy bien,
La tierra de Egipto recibió 10 plagas, ¿verdad? 그래서 출애굽기 12장에 보면은 장자가 죽는 재앙이 나옵니다. Por eso, en el capítulo 12 del Apocalipsis sale esa plaga de la muerte de todo primogénito de la tierra. 애굽의 장자들이 다 죽는 거죠. Todos los primogénitos de la tierra de Egipto murieron. 근데 이스라엘의 장자는 살았어요. Sin embargo, los primogénitos de los judíos sobrevivieron. 어떻게 살았어요? ¿Cómo? 이 어린 양의 피를 문설주와 좌우 임방에 발랐잖아요. Ellos echaron la sangre del cordero sobre los dos postes y en el dintel de su casa, en la puerta de su casa. 그렇죠. ¿No es cierto? 이 어린 양의 피를 통해서 구원을 받은 겁니다. Es decir, fueron salvos por la sangre del cordero. 요한복음 1장에 보면은 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이다 하고 예수님을 설명하잖아요. Y en el libro de Juan capítulo 1, ahí sale una descripción acerca de Jesús. He aquí el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, 그래서 que quita el pecado del mundo. 그래서 모세와 이스라엘 백성들이 이거 출애굽하고 난 다음에 하나님께 찬양한 것은 우리가 구원받았다. 어린 양의 피를 경험하고 구원받았다고 하는 구원의 노래인 거예요. Entonces, ese cántico de Moisés que sale en el capítulo 15 de Éxodo, que fue escrito después de cruzar el Mar Rojo, eso fue el cántico sobre la salvación de Dios que ellos experimentaron en la tierra de Egipto por la sangre del Cordero. 모든 그리스도인들도 마찬가지입니다. Entonces, lo mismo pasa con todos los cristianos salvos también. 우리가 어떻게 죄 사함을 받았어요? ¿Cómo hemos sido perdonados de nuestros pecados? 어떻게 우리가 마음과 생각과 몸으로 지은 그 모든 죄를 사함 받았냐 말입니다. ¿Cómo hemos sido perdonados de todos los pecados que cometimos tanto en nuestra cabeza como por actos? 예, 어린 양으로 오신 예수 그리스도의 피로 모든 죄를 사함 받은 겁니다. Por la sangre del Cordero, Jesucristo quien vino al mundo. 그래서 이들이 부르고 있는 모세의 노래, 어린 양의 노래는 하나님의 구원자 예수 그리스도를 찬양하는 구원의 노래인 겁니다. Entonces, el cántico de Moisés y el cántico del Cordero son el cántico de la salvación que fue hecha por Jesucristo. 근데 그 하나님의 구원이 너무너무 엄청난 거죠. Y esta salvación es maravillosa. 그렇게 얘가 표현합니다. Por eso dice así. 곧 주 하나님 곧 전능하신 이여 하시는 일이 크고 기이하시도다 그렇게 말했습니다. Dice, ¿no? Grandes y maravillosas son tus obras, Señor Dios Todopoderoso. 여러분 하나님의 일은 크고 기이한 겁니다. Las obras de Dios son grandes y maravillosas. 우리가 할 수 있는 일보다 조금 더 크게 하고 조금 더 좋은 일을 한다 이 정도가 아니에요. Su obra es un poquito más excelente que la que nosotros hacemos, que la que podamos imaginar. No es así, no es de ese nivel. 여러분 하나님의 일, 하나님의 행사는 우리의 상상을 초월하는 아주 큰 일을 하십니다. Las obras que Dios hace sobrepasan nuestra capacidad de imaginación. 여러분 우리는 아담 안에서 모두 죄인 됐잖아요. En Adán, todos nosotros fuimos pecadores, ¿verdad? 근데 하나님은 우리를 구원하시기 위해서 아담 때부터 시작해서 4,000년 동안 구원을 준비하시는 거예요. Entonces, Dios, por salvarnos desde los tiempos de Adán, durante 4,000 años preparó la salvación. 그리고 4,000년 동안 준비하고 예수 그리스도께서 오셨잖아요. Durante 4,000 años Dios preparó la salvación y al cabo de los 4,000 años Jesús vino. 예수님께서 죽고 부활하셨습니다. Jesús murió y resucitó. 예, 구원을 완성했어요. Completó la salvación. 예, 그리고 성령님 오셨습니다. Y después vino el Espíritu Santo. 그리고 그때부터 지금까지 2,000년 동안 신령한 교회를 지금 세우고 계시잖아요. Desde entonces hasta el día de hoy está edificando la iglesia espiritual en Jesús. 하나님의 일은 커요. Entonces la obra de Dios es grande. 여러분 하나님의 스케일, 하나님이 하시는 그 모든 일은 엄청나게 크고 귀하다고요. Todas las cosas, las obras que Dios hace son muy grandes. 그래서 우리가 이해 안 가도 상황이 어려워도 우리가 하나님을 의지하면 하나님의 은혜를 반드시 경험하게 돼 있습니다. Por tanto, aunque no podamos entender la situación actual, si aún así seguimos la voluntad de Dios y seguimos viviendo conforme a su palabra, sin falta vamos a experimentar la gracia de Dios. 여러분 하나님은 우주 만물을 창조하셨습니다. Dios es el creador de los cielos y la tierra. 지금 또 모든 만물을 하나님께서 유지 보존하십니다. El día de hoy sigue manteniendo todas las cosas por su poder. 예, 하나님께서 하시는 일은 크고 기해요. La obra de Dios que Dios hace es grande y maravillosa. 여러분 7년 환란도 마찬가지입니다. Los 7 años de tribulación también. 하나님께서 온 세상 사람들을 상대로 해서 심판하시고 재앙을 내리시잖아요. Durante ese periodo, Dios va a juzgar a todas las personas del mundo, ¿verdad? 얼마나 스케일이 커요. Su escala, imagínense cuán grande es su escala. 그런데 이 3장 끝에 보면 이런 말씀이 있습니다. Y en el versículo 3, al último dice así: 주의 길이 의롭고 참되시도다 그랬습니다. Justos y verdaderos son tus caminos. 그리고 4절 끝에 보면은 주의 의로우신 일이 나타났다 그랬습니다. Y el versículo 4, al último también dice: Porque tus juicios se han manifestado. 여러분 왜 7년 환란 속에서
그리스도인들이 이런 찬양을 왜 부를까요? Entonces, ¿por qué los cristianos salvos cantarán estos cánticos durante este tiempo de los 7 años? 왜 계속해서 하나님은 의롭다고 계속 말씀하실까요? ¿Por qué seguirán cantando la justicia de Dios? 여러분 이 사람들이 누구냐면은 적 그리스도에게 죽임당한 사람들이에요. Ya, miren, les recuerdo, ¿quiénes son estos? Los que fueron asesinados por el anticristo. 여러분 적 그리스도가 그 유대인 성도들을 죽일 때 그냥 죽일까요? Anticristo, matando a los salvos, ¿los matará así tranquilos? 그리 생각 안 합니다. Yo no pienso así. 온갖 고문을 통해 가지고 엄청 괴롭히고 죽일 거예요. Seguramente va a atormentar a todos ellos y también va a usar los métodos más crueles para matar a estos. 그 엄청난 환란을 통과해서 천국 가서 하는 말이 하나님은 의롭다는 거예요. Y ellos, todos ellos, van a tener que pasar por todas esas tribulaciones y en la presencia de Dios después de la muerte, ellos cantarán la justicia de 예수님 Dios. 믿는다는 그 이유만으로 표를 안 받는 그 이유만으로 그렇게 고통받고 환란 받았는데 하나님은 의롭다라고 찬양을 하는 거예요. Miren, solo por tener la fe en Jesús, solo por guardar esta fe, ellos fueron afligidos de una manera tremenda y aún así ellos están cantando la justicia de Dios. 놀랍지 않습니까? ¿No les maravilla esto? 이것 좀 생각해 보려고요. Tenemos que pensar un poquito. 여러분 이 세상에는 하나님을 원망하는 사람들이 En 많습니다. el mundo hay muchas personas que se quejan contra Dios. 잠언 19장에 보면 자기 길을 스스로 굽게 해놓고 하나님을 원망하는 사람이 있느니라 그런 말씀이 있거든요. Y también en el libro de Proverbios capítulo 15 ahí dice que, 19장. perdón, capítulo 19 ahí dice que uno mismo tuerce su camino y después se queja contra Dios. 그러니까 하나님께서 이 세상에 심판을 내릴 때 역사 속에서 그 에덴 동산에서 아담을 심판했잖아요. Entonces, revisemos la historia del mundo también. En el huerto de Edén, Adán cometió el pecado y Dios lo juzgó, ¿no? 노아 시대 물로 온 세상을 심판하셨잖아요. En los tiempos de Noé, Dios juzgó todo el mundo con el diluvio. 이스라엘 사람들이 예수님을 죽였을 때 2000년 동안 이스라엘이 환란 들어가게 했잖아요. Los judíos, cuando mataron a Jesús, ellos tuvieron que pasar por las tribulaciones durante 2000 años. 그럼 이 7년 환란 동안에 온 세상 사람들이 극한 고통을 받는 거예요. Entonces, por eso, durante los 7 años, toda la gente del mundo va a tener que ser afligida, pero tremendamente. 이 성경 보면 바다가 피로 변합니다. Entonces, la Biblia también describe así, que el mar se convertirá en sangre. 그 오존층이 파괴돼 가지고 저 햇빛 때문에 사람들이 타 죽어요. Esa capa de ozono se destruye y por esa razón el rayo solar literalmente va a quemar a todo el mundo, 그러니까 todas las personas. 온역 때문에 사람들이 그 병균 때문에 바이러스에서 막 죽어가는 Por 겁니다. las pestilencias, pestes, las personas también van a morir. 그리고 식물을 키울 수가 없어요. 비가 안 와서. Y agricultura ya va a ser imposible porque ya no va a llover. 그리고 전 세계 전쟁이 일어납니다. Y va a haber guerra en todas partes del mundo. 이런 고통을 받을 때 사람들은 하나님을 의롭다 얘기하지 않아요. Cuando las personas reciben estos dolores, no cantan la justicia de Dios. 그럼 세상 사람의 말대로 불신자들 말대로 하나님은 불의하시다는 거냐 말입니다. Ya, entonces, la gente del mundo dice así, ¿y será cierto? ¿Dios es injusto? 여러분은 어떻게 생각하십니까? ¿Qué piensan ustedes? 여러분 혹시 어려운 상황에 처해 있을 때요? Cuando sufren alguna dificultad, 도저히 이해할 수 없는 그런 결과들이 나왔을 때 cuando a pesar del proceso el resultado es incomprensible, 내 생각과 전혀 다른 상황들이 막 펼쳐져서 내가 힘들 때 aunque si el resultado, la situación es totalmente diferente de lo que usted esperaba y por eso sufre muchísimo. 정말 하나님은 의로우실까? Ahí uno empieza a pensar, ¿Dios realmente será justo? 혹시 하나님께 불의가 있는 것은 아닐까? ¿No habrá alguna injusticia en Dios? 그런 생각 가신 적 있습니까? ¿Alguna vez ustedes han llegado a pensar de esa manera? 여러분 우리는 성경을 통해서 하나님이 어떤 분이신지 우리 마음속에 정리가 확실하게 되기를 원합니다. Yo, espero que por medio de la palabra del día de hoy, esta idea acerca de Dios quede totalmente clara en nuestra mente. 여러분 우리가 우리 마음속에 가져야 될 절대 원칙이라는 게 있는데요. Y este es el principio absoluto que tenemos que tener sin falta en nuestros corazones. 그것은 하나님이 의롭다는 겁니다. Que Dios es justo. 하나님은 항상 그리고 절대적으로 영원히 선하고 의롭다는 것입니다. Dios siempre, para la eternidad, siempre es justo. 사람들이 아무리 많은 사람이 하나님은 불의하시다라고 소송을 해도 그 소송을 하면 하나님이 의롭다 하고 이기십니다. Aunque muchas personas se levanten contra Dios, se rebelen contra Dios y acusen a Dios, Dios va a ganar en ese juicio. 함께 읽겠습니다. Leamos juntos.
Pues que si algunos de ellos han sido incrédulos, su incredulidad habrá hecho nula la fidelidad de Dios. De ninguna manera. Antes bien, sea Dios veraz y todo hombre mentiroso, como está escrito, para que seas justificado en tus palabras y venzas cuando fueres juzgado. 여러분, 우리가 이 말씀을 통해서 확실히 내 마음 가운데 새겨야 되는 것은요, 하나님은 절대 의롭고 절대 선하고 불의가 전혀 없다는 거예요. Por medio de esta palabra, tenemos que tener esta idea muy claramente grabada en nuestros corazones, sin falta, que Dios es siempre justo y no hay nada de injusticia en él. 그래서 로마서 9장에 보면은 하나님에게는 불의가 전혀 없느니라 그렇게 Por 말씀합니다. esa razón, Romanos capítulo 9 también dice literalmente así, que en Dios no hay injusticia. 그럼 왜 그 사람들은 하나님께 불의가 있다 이렇게 Ya, 얘기할까요? entonces, ¿por qué razón la gente dice que Dios es injusto? 심지어 철학자들 중에 사르트르나 까미 같은 사람들은요, 이 세상에는 불의가 가득하다 그랬거든요. Además, entre los filósofos también, Sartre o también Camus, ellos dijeron que el mundo está lleno de injusticia. 그러니까 그들은 서슴없이 하나님을 원망하고 하나님을 욕하는 거예요. Entonces ellos, con toda la confianza, ellos se quejan contra Dios. 자기들의 작은 지식, 작은 경험을 가지고 하나님 반대편에 마귀편에 서는 거죠. Ellos, con muy poca experiencia que tienen, con poco conocimiento que ellos tienen, muy confiadamente se ponen en el lado del diablo. 그럼 우리는 성경적으로 알아야 됩니다. Ya, entonces, tenemos que pensar 여러분, bíblicamente. 하나님은 절대적으로 선하시고 절대적으로 의로우신 분입니다. Y tenemos que saber bíblicamente que Dios es absolutamente bueno y absolutamente justo. 예, 그에게는 불의가 없습니다. En Él no hay injusticia. 근데 왜 사람들은 하나님을 원망하죠? Y aún así, ¿por qué la gente del mundo se queja contra Dios? 왜 사람들은 하나님께 불의가 있다고 의심하죠? Porque mucha gente duda la justicia de 예, Dios. 여기에 답이 있습니다. Este versículo nos explica. 4절에 보면 사람은 다 거짓되되 그렇게 말했습니다. El versículo 4 dice, todo hombre es mentiroso. 여러분, 거짓되다가 무슨 뜻일까요? Mentiroso, ¿qué quiere decir? 여러분, 사람의 마음이 거짓되다는 거예요. El corazón del hombre es mentiroso. 예레미야 17장에 사람의 마음이 거짓되고 심히 부패하다 그랬습니다. El Jeremías capítulo 17, ahí dice, engañoso y perverso es el corazón del hombre. 예, 달리 말하면 사람의 마음이 어리석은 거예요. En otras palabras, el corazón del hombre es necio. 어리석다는 말은 하나님의 하시는 일에 대해서 헤아릴 수가 없다는 거예요. Necio, ¿qué quiere decir? Que no puede entender las cosas que Dios hace. 그 하나님께서 하시는 그 의로운 일에 대해서 이해가 안 가는 겁니다. Ellos no logran entender las obras justas que Dios hace. 왜냐하면 하나님께서는 영원한 시간을 두고 하나님 선한 일을 하시거든요. ¿Por qué es así? ¿Por qué pasa esto? Porque Dios siempre tiene en su consideración la eternidad. 여러분, 하나님은 1000년, 2000년이 아니라요, 영원한 시간을 두고 하나님은 의롭게 행하시는 거예요. Dios no obra durante nada más 2000 años o 1000 años, no es así, sino que Dios siempre considera toda la eternidad en cuanto a sus obras. 그런 하나님을 7, 80년 사는 인생이 어찌 이해할 거냐 말이죠. Entonces, si Dios es así, un hombre de 70, 80 años de vida, ¿cómo lo podrá entender? 여기까지 이해가세요? ¿Hasta aquí me van entendiendo? 전도서 8장을 Vamos a 보겠습니다. buscar Eclesiastés, capítulo 8. 전도서 8장 Eclesiastés 8, 17절입니다. versículo 17. 전도서 8장 17절 Eclesiastés, capítulo 8, versículo 17. 예, 17절 함께 읽겠습니다. Versículo 17, leamos juntos. Y he visto todas las obras de Dios, que el hombre no puede alcanzar la obra que debajo del sol se hace. Por mucho que trabaje el hombre buscándola, no la hallará. Aunque diga el sabio que la conoce, no por eso podrá alcanzarla. 여러분, 하나님께서 하시는 일은 크고 기이하다고 하셨습니다. Las obras que Dios hace son grandes y maravillosas. 예, 사람이 능히 하나님의 일을 헤아릴 수 있어요, 없어요? Ya entonces el hombre podrá entender las 예, obras que Dios hace. 깨닫지 못하는 겁니다. No las entiende. 때문에 우리는 이런 입장을 가지셔야 돼요. Por eso tenemos que tener esta actitud. 여러분, 항상 우리 마음에, 항상 우리의 삶의 태도는 하나님은 내게 주시는 그 모든 상황에서 어떤 상황이든지 간에 하나님에게 선하고 의롭다는 거예요. Siempre tenemos que mantener esta actitud delante de Dios. 하나님은 Sea como sea la obra que Dios hace, sea como sea la situación que Dios me muestre en mi vida, Dios siempre es justo. 모든 내게 주어진 상황 안에
하나님의 선하심과 의로우심이 있기 때문에 그 상황을 하나님의 의로우심과 선하심 안에서 받아들이라 말입니다. Todo lo que Dios hace es justo. Todo lo que Dios muestra en mi vida también es justo. Por esa razón, teniendo esta fe, tengo que interpretar las situaciones presentes. 여러분 그렇게 생각을 하면 언젠가는 반드시 그 문제가 해결됩니다. Y si seguimos manteniendo esta actitud, sin falta vamos a ver que estas dificultades se solucionan. 내 유리한 쪽으로 해결이 되는 거예요. Pues a nuestro favor. 내게 좋은 쪽으로 해결이 되는 A 거예요. nuestro favor, para nuestro beneficio, al final de cuentas. 내 삶의 영육간에 힘이 되는 쪽으로 문제가 해결되는 거예요. Todas esas dificultades se solucionarán para que yo sea fortalecido tanto espiritual como carnalmente. 어떻게 생각을 시작하라고요? Entonces, ¿cómo tiene que ser nuestra actitud desde el principio? 하나님은 선하시고 의로우시다라는 생각을 기준으로 시작으로 하라 말입니다. Tenemos que pensar así. Dios es bueno y siempre es justo. Con esta actitud tenemos que tratar cada situación que se nos presente. 반대로 하나님은 불의하실 수 있다라고 생각이 시작되면요, 그 문제는 안 풀리고 오히려 곤란하게 빠집니다. Y en cambio, si alguien empieza a pensar que Dios puede ser injusto, entonces cada vez más va a caer en este laberinto de dudas y también va a complicar nada más la situación. 우리는 이렇게 생각해야 됩니다. Por eso tenemos que pensar así. 여러분 우리가 예를 들어보죠. Les pongo un ejemplo. 여러분 우리 주위에 아주 인격이 훌륭한 사람이 있습니다. Cerca de nosotros también hay personas de buena personalidad. 여러분 인격이 훌륭한 사람들, 아주 선한 사람들이 아무런 이유 없이 남을 괴롭힐 수 있을까요? Son excelente gente de buen corazón y estos sin ninguna razón podrán hacer daño a otras personas. 이유 없이 남을 괴롭힐까요? 안 괴롭힐까요? Ellos intencionalmente harán daño a otras personas para que sufran. 안 괴롭힙니다. Pues no. 인격이 훌륭할수록 더 마음이 선한 사람일수록 남을 애매하게 괴롭히지 않습니다. Mientras mejor es la personalidad de uno, menos va a hacer sufrir a los demás. 그런데 하나님께서 사람들을 괴롭힐 수 있다고 생각하세요? ¿Y piensa que Dios puede hacer sufrir así injustamente a los hombres? 아무런 이유 없이 사람에게 곤란에 빠질 수 있다고 생각하세요? Sin ninguna causa, el hombre puede caer en las aflicciones. ¿Pueden que esto pueda suceder? 여러분 하나님은 그럴 수 없는 분이에요. ¿Creen que esto pueda suceder? Dios no puede hacer esas cosas. 여러분 하나님은 선하세요. Dios es bueno. 왜냐하면 하나님이 선하신 분이기 때문에 선하셔요. ¿Por qué es bueno? Porque es bueno. 하나님은 의로우시기 때문에 의로우신 거예요. ¿Por qué Dios es justo? Porque es justo. 시편 11편, 시편 119편에 그렇게 기록돼 있어요. En el libro de Salmos, en el capítulo 119 está escrito así. 욥기 34장 10절에서 11절까지입니다. Job 34 del 10 al 12. 함께 읽겠습니다. Leamos juntos. Por tanto, varones de inteligencia, oídme, lejos esté de Dios la impiedad y del omnipotente la iniquidad, porque él pagará al hombre según su obra y le retribuirá conforme a su camino. Si por cierto Dios no hará injusticia y el omnipotente no pervertirá el derecho. 12절에 말씀하시기를 진실로 하나님은 악을 행치 아니하시며 전능자는 공의를 굽히지 아니하시느니라. 하나님이십니다. El versículo 12 dice, si por cierto Dios no hará injusticia y el omnipotente no pervertirá el derecho. Dios es así. 여러분 유대인 14만 4천의 성도가 하늘 올라가 있잖아요. Los judíos, los 144,000 salvos están en el cielo, ¿no? 예, 그렇게 어려움 가운데 고통 가운데 한란 가운데 신앙생활을 했습니다. Ellos tuvieron que llevar su vida cristiana bajo una tremenda tribulación y dolores también. 죽임 당했습니다. Y también fueron asesinados. 그런데 그들이 하나님을 찬양합니다. Pero ellos cantan a Dios. 예, 하나님은 의로우시다는 겁니다. Dios es justo 그리고 주의 길은 의로운 길이라고 하는 겁니다. y que sus caminos son justos también. 하나님의 길, 주의 길, 의로운 길이 어디 있어요? ¿Dónde se encuentra el camino justo de Dios? 여러분 이 성경은 주의 길을 설명하는 책입니다. La Biblia es el libro que nos da a entender cuál es el camino justo de Dios. 그래서 이 성경은 의의 말씀이라고 하는 겁니다. Por esa razón se llama la Biblia la palabra de justicia. 여러분 순교한 14만 4천 명이 하나님은 의롭다라고 찬양했다면 우리는 어떻게 해야 될까요? Si los que murieron como mártires cantaron la justicia de Dios, entonces ¿cómo tenemos que hacer nosotros? 예, 우리는 우리 마음 가운데 하나님은 참으로 내게 대해서 선하시고 내게 대해서 의롭다고 반드시 생각을 그렇게 굳히셔야 됩니다. Sin falta, tenemos que tener esta idea muy firmemente sembrada, grabada en nuestros corazones, que Dios es bueno y siempre es justo, 예, 그것이 우리 인생에 유리한 겁니다. porque esto es para nuestro beneficio, para nuestra vida. 그래서 이해가 안 되는 상황, 불리한 결과가
나와도 금세가 아니면 그 내세에서도 하나님께서 은혜로 갚아주실 거라고 믿으셔야 돼요. Así que, aunque en este mundo no veamos la retribución, aunque no veamos que pues, nuestro caso injusto sea solucionado, tenemos que seguir teniendo la fe que en el mundo venidero Dios nos va a hacer la justicia. 여러분, 하나님을 안 믿는 사람도 많습니다. Hay muchas personas que no creen en Dios. 구원받지 않은 사람도 많아요. También hay muchos que no han recibido la salvación. 그들 중에 잘 먹고 잘 사는 사람들 Y 많습니다. entre ellos hay muchos ricos, hay muchos que tienen una buena vida. 예, 세상 온갖 것들을 누리고 사람들 있잖아요. 사는 사람들 Hay 있잖아요. estos, ¿verdad?, que disfrutan de muchas cosas de este mundo. 예, 죽을 때도 평안히 죽습니다. Y también que su muerte es en paz. 예, 그들의 인생 자체는 승승장구요. Entonces, durante toda su vida ellos son muy exitosos nada más. 여러분, 그런데 우리는 그들을 보면서 생각해야 됩니다. Sin embargo, mirándolos tenemos que pensar, 성경을 통해서 그들의 미래를 알 수 있거든요. porque por medio de la Biblia podemos saber cómo va a ser su destino. 여러분, 그들은 영원토록 피눈물을 흘릴 겁니다. Ellos, después de morir, para la eternidad van a llorar con sangre. 죽음을 건너가면 영원한 세계가 있습니다. Porque después de morir nos espera el mundo eterno. 그들의 재앙은 거기에 들어가 있는 겁니다. Entonces su destino se encuentra ahí. 욥기 21장 보겠습니다. Vamos a buscar Job capítulo 21. 욥기 21장 7절입니다. Job 21장 7절입니다. Job 21 versículo 7. 욥기 21장 7절에서 13절까지 Job 21 del 7 al 13. 읽어드릴 테니까 눈으로 읽으시면서 이 내용을 이해 한번 해보시기 바랍니다. Les voy a leer estos versículos. Entonces sigan por favor con sus ojos tratando de entender estos versículos. ¿Por qué viven los impíos y se envejecen y aún crecen en riquezas? Su descendencia se robustece a su vista y sus renuevos están delante de sus ojos. Sus casas están a salvo de temor, ni viene azote de Dios sobre ellos. Sus toros engendran y no fallan, paren sus vacas y no malogran su cría. Salen sus pequeñuelos como manada y sus hijos andan saltando. Al son de tamboril y de cítara saltan y se regocijan al son de la flauta. Pasan sus días en prosperidad y en paz descienden al Seol. 여러분 13절은 다시 한번 읽겠습니다. El versículo 13, volvemos a leer juntos. Pasan sus días en prosperidad y en paz descienden al Seol. 7, 80년의 인생을 형통하게 지내다가 경각간에 지옥에 떨어진다는 겁니다. Pasan sus días en prosperidad y en paz durante 70 o 80 años en este mundo, pero después al cabo ellos van a entrar al infierno. 예, 그 지옥에서 영원토록 피눈물을 흘리는 겁니다. Y en el infierno ellos para la eternidad van a tener que llorar con lágrimas de sangre, 예, 슬플며 이를 갈밌다 그랬죠. porque va a haber crujir de dientes y lloro, ¿verdad? 때문에 우리가 하나님의 말씀을 배울 때 하나님께서 원하시는 것은 우리가 이 세상에 살더라도 영원한 예세를 항상 생각하고 고려를 하라고 하시는 겁니다. Entonces, Dios, por medio de su palabra, siempre nos dice así, que al ver las cosas en este mundo, siempre tenemos que tomar en nuestra consideración la eternidad. 그래서 우리의 삶의 자세를 생각해야 됩니다. Por esa razón, tenemos que también pensar en nuestra actitud de la vida. 예, 우리에게 주어진 어떤 상황이든지 간에 하나님의 선하심과 의로우신 의도가 있다고 생각하셔야 됩니다. Sea como sea la situación presentada, nosotros siempre tenemos que tomar en cuenta la justicia de Dios. 그래서 물러서지 말고 하나님을 멀리하지 말고 계속해서 하나님을 붙잡고 신앙생활하고 주님 말씀을 붙잡는 겁니다. Por eso, no tenemos que retroceder ni alejarnos de Dios, sino seguir aferrándonos en la palabra de Dios para llevar vida cristiana. 예, 그러면 하나님께서 반드시 언젠가는 하나님의 때에 환난을 벗어나게 해주십니다. Entonces, sin falta, al tiempo de Dios, Dios nos va a ver que el rescate, Dios nos va a rescatar de estas tribulaciones. 그리고 끝까지 하나님을 붙드는 사람에게 하나님의 평안을 주십니다. Y a los que pasan todas estas tribulaciones y guardan esta fe hasta el fin, Dios les va a dar la paz también. 시편 94편을 보세요. Veamos Salmos 94. 시편 94편 Salmos 94, 11절에서 13절까지입니다. del 11 al 13. 시편 94편 11절에서 13절까지 함께 읽겠습니다. Salmos 94, del 11 al 13, leamos juntos.
Jehová conoce los pensamientos de los hombres, que son vanidad. Bienaventurado el hombre a quien tú, Jehová, corriges, y en tu ley lo instruyes, para hacerle descansar en los días de aflicción, en tanto que para el impío se cava el hoyo. 여러분, 우리가 지금 무엇을 배우고 있냐면요, 천국에 올라가 있는 그 성도들의 모습을 통해서 우리가 지금 삶을 어떻게 살 것인지를 지금 계속 교훈을 받고 있는 거예요. Ya, les vuelvo a recordar lo que estamos aprendiendo actualmente. Lo que estamos aprendiendo ahora es cómo tenemos que vivir por medio de revisar este caso de los salvos en el cielo, los 144,000 judíos que pasaron por estas aflicciones. 우리가 삶을 살아갈 때 절대적인 원칙을 우리 마음껏 새게 되는데 나에 대해서 하나님은 선하고 의롭다는 겁니다. Entonces, en cuanto a nuestra vida cristiana, siempre tenemos que tener este principio absoluto en nuestro corazón, que Dios es justo, pero absolutamente justo para siempre. 그리고 환난을 벗어나고 하나님 평안을 얻기 위해서 하나님의 은혜를 얻기 위해서는 끝까지 어려움이 있더라도 하나님을 붙잡는다는 겁니다. Y para tener la paz y la gracia de Dios, a pesar de estas dificultades, sin falta, hasta el fin tenemos que aferrarnos en la palabra de Dios. 주님이 어디 있어요? ¿Dónde se encuentra el Señor? 주님의 말씀이 어디 있습니까? ¿Dónde está la palabra del Señor? 마태복음 18장에 두세 사람이 내 이름으로 모인 것에 나도 그들 중에 있느니라 말씀하셨습니다. Mateo 18 ahí dice que en donde se reúnen 2 o 3 personas en mi nombre, ahí también yo estaré en medio de ellos. 여러분, 이 교회라고 하는 것은 하나님 앞과 그리스도 예수 안에서 함께 성도들의 교제를 하는 겁니다. La iglesia es el lugar donde los salvos llevan una comunión con el Señor, en el Señor, entre los hermanos salvos. 예, 그것에 주님의 말씀이 내려오는 겁니다. Ahí es donde está la palabra del Señor. 그 말씀 위에 주 성령님께서 역사하시는 Y 겁니다. sobre aquella palabra, el Señor Espíritu Santo obra. 그 성령님의 역사로 여러분과 제가 구원받고 지금까지 신앙생활 하는 거예요. Y gracias a la obra del Espíritu Santo, todos nosotros hemos recibido la salvación y gracias a este Espíritu Santo, hasta el día de hoy estamos llevando la vida cristiana. 그리고 주님을 의지하는 마음, 그 믿음을 가지고 죽음을 건너가는 겁니다. Y teniendo esta fe en el Señor, vamos a pasar la muerte también. 여러분, 죽을 때 무엇을 붙잡을 수 있겠습니까? En su muerte, ¿en qué podrán aferrarse ustedes? 여러분, 죽음을 건너갈 때 무엇을 의지할 수 있겠어요? ¿En qué podrán confiar al morir? 오직 예수님입니다. Solo en Jesús. 오직 내 죄를 용서하시고 대속해 주신 예수님밖에 없습니다. Solo en Jesús que murió por mis pecados. 그 예수님 외에 무엇을 붙잡겠습니까? Entonces, fuera de Jesús, ¿en qué podremos confiar? 여러분, 부모도 나와 함께 죽지 못합니다. Aún mis padres no van a poder morir conmigo. 내가 죽음을 건너가서 하나님께 심판받는데 부모님도 영향을 못 줘요. Y cuando yo vaya ante el juicio de Dios, mis padres no van a ser como palanca para mí. 여러분, 우리는 오직 주님만 의지할 수 있습니다. Entonces, solo en Jesús podemos confiar. 그 주님은 우리들에게 의롭고 선하신 분입니다. Y este Jesús es justo y bueno para nosotros. 여러분, 우리가 언제 하나님이 이 선하고 의롭다는 것을 아느냐 하면은 하나님의 심판이 있을 때 참으로 무엇이 악인지 무엇이 선인지 알 수 있는 거예요. ¿Cuándo podemos saber qué es lo bueno y qué es lo malo? Cuando hay el juicio de Dios. Ahí es cuando podemos saber qué ha sido lo justo y qué ha sido lo malo. 그래서 이사야 26장 이렇게 말씀합니다. Por eso Isaías 26 dice así. 예, 천천히 함께 읽겠습니다. Despacio vamos a leerlos juntos. También en el camino de tus juicios, oh Jehová, te hemos esperado. Tu nombre y tu memoria son el deseo de nuestra alma. Con mi alma te he deseado en la noche, y en tanto que me dure el espíritu dentro de mí, madrugaré a buscarte. Porque luego que hay juicios tuyos en la tierra, los moradores del mundo aprenden justicia. 여러분, 9절 끝에 보면은 이는 주께서 땅에서 심판하시는 때에 세계의 거민이 의를 배움이니이다. 그렇게 말씀했죠. El versículo 9, las letras amarillas dicen, porque luego que hay juicios tuyos en la tierra, los moradores del mundo aprenden justicia, ¿no? 여러분, 지금 우리가 살아가는 이 세상을 보면은 막 선악이 섞인 것 같잖아요. Al observar el mundo en el que actualmente estamos viviendo, al parecer la bondad y la maldad, la justicia y la maldad están mezcladas, ¿no es cierto? 왜냐하면 그리스도인들이 고난당하고 안 믿는 사람들이 훨씬 더 잘 살고 즐겁게 사니까. Es porque pues, los salvos están siendo afligidos y los que no han recibido la salvación están prosperando. 그래서 우리가 판단이 안 된단 말입니다. Por eso
entra la duda en nuestro juicio. 그럼 언제 하나님이 선하시다는 걸 알 수 있고 언제 하나님의 공의를 알 수 있어요? Entonces, ¿cuándo sabremos la justicia? ¿Cuándo conoceremos la justicia de Dios? 예, 하나님의 심판이 실행될 때 Cuando se lleve a cabo el juicio de Dios. 그때 세상에 있는 거민들, 세상 사람들이 하나님의 의를 알게 되는 겁니다. Cuando caiga el juicio de Dios sobre el mundo, ahí todos los moradores de la tierra conocerán la justicia de Dios. 그리고 참으로 선이 무엇인지, 참으로 악이 무엇인지를 알게 되는 거예요. Y ellos de verdad sabrán qué es la bondad y qué es la maldad. 여러분 모든 사람은 죄인입니다. Todos los hombres somos pecadores. 그들에게 진정한 선이 뭡니까? ¿Y qué es la bondad verdadera para los hombres? 그것은 예수를 믿는 겁니다. Creer en Jesús. 죄 사함을 받고 천국 가는 것이 가장 선이에요, 죄인에게. Ser perdonado de los pecados para ir al cielo. Eso es el mejor bien, la mejor bondad para los hombres. 무엇이 악입니까? ¿Y qué es la maldad? 예수님을 안 믿는 것이 악입니다. No creer en Jesús es la maldad. 성경적으로 안 믿고 그냥 종교 생활하는 것이 악이요. No tener la fe bíblica y nada más llevar una vida religiosa. Eso es la maldad. 하박국 성경에 보면은 어느 날 하박국이 하나님을 원망했습니다. En el libro de Habacuc, ahí sale que un día el profeta Habacuc se quejó contra Dios. 하박국 선지자가 이해가 안 갔거든요. Murmuró. ¿Por qué? Porque él no entendía las cosas. 아니 하나님께서 유다를 징계를 하신다는 거예요. Porque él escuchaba la advertencia de Dios sobre el juicio, el castigo de Dios que iba a caer sobre el reino de Judá. 좋단 말이죠. Ya, entonces, ¿está 아니, bien? 그런데 하나님께서 유다를 징계할 때 하나님 쓰시는 도구가 바벨론을 들어서 유다를 징계하시겠다는 거예요. Hasta eso está bien. Pero ¿el qué más escuchó? Él escuchó que Dios iba a castigar al pueblo judío, pueblo de Judá, por medio del pueblo babilónico. 근데 바벨론은요 유다보다 더 악한 민족이에요. El reino de Babilonia, el cual era mucho más peor que Israel. 훨씬 더 죄 많은 민족이 그 바벨론 민족이요. Era mucho más lleno de pecados este pueblo. 근데 하나님의 손민은 이스라엘 백성들 비록 죄를 지었다 할지라도 그 바벨론을 들어서 유다를 징계한다는 거 이해가 안 되는 거예요. Ya entonces el profeta no entendía esta situación. Bueno, el pueblo de Israel está muy lleno de pecados, cometió bastantes pecados. Está bien, pero ¿cómo Dios puede utilizar a un pueblo mucho más lleno de pecados para juzgar al pueblo de Dios? 그래서 하박국이 하나님께 어찌 이럴 수 있습니까 물었죠. Entonces Habacuc, el profeta, preguntó a Dios, ¿cómo puede suceder esto? 하나님께서 말씀하셨습니다. Y Dios respondió, 걱정 마라. 먼저 이스라엘을 징계한 후에 더 악한 바벨론도 내가 징계할 거다 그렇게 말씀합니다. él dijo así, no te preocupes, primero voy a juzgar, castigar al pueblo de Israel y después también a este pueblo pecaminoso lo voy a juzgar. 이사야 성경 10장에도 같은 말씀이 기록되어 있는데요. Isaías capítulo 10 también registra la misma cosa. 먼저 이스라엘을 징계를 하시는 겁니다. Primero Dios iba a juzgar al pueblo de Israel. 그러면은 더 악한 징계를 이스라엘을 징계하기 위해서 하나님의 도구로 썼던 그 더 악한 민족을 하나님 그 후에 또 징계를 하시는 거예요. Y después Dios iba a juzgar al pueblo más pecaminoso todavía, el cual fue utilizado para castigar al pueblo de Israel. 예, 하나님은 선하고 의로우십니다. Dios es justo y bueno. 하나님의 심판을 할 때 모든 세상 거민들은 아 하나님이 의로우시구나. 아 무엇이 참선이고 무엇이 악인지를 알 수 있는 거예요. Así que cuando Dios juzgue al mundo, ahí todo el mundo podrá saber qué es la justicia y qué es la maldad delante de Dios. 여러분 지금도 마찬가지입니다. Y también en nuestro tiempo. 지금 우리가 세상 마지막 때를 사는데요. Estamos viviendo el fin del mundo. 사람들은 생각합니다. La gente del mundo piensa. 하나님의 심판은 없다라는 거예요. La gente piensa que el juicio de Dios ya no hay. 이렇게 많이 악을 범하고 이렇게 많은 죄를 짓는데 하나님의 심판이 어디냐 말이죠. Porque en el mundo hay tantas maldades, hay tantos pecadores que cometen tremendas cosas y aún así no cae el juicio de Dios. No, ¿dónde está el juicio de Dios? 여러분 그런데 하나님의 심판은 언제 있어요? ¿Y cuándo habrá el juicio de Dios? 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니. Está establecido para los hombres que mueran una sola vez y después de esto el juicio. 이 하나님의 심판은 죽음을 건너갔을 때 있는 겁니다. El juicio de Dios va a haber después de morir. 그래서 시편 50편에 이렇게 말합니다. Por eso Salmo 50 dice así. 네가 이 일을 행하여도 내가 잠잠하였더니 네가 나를 너와 같은 줄로 생각하였도다. 내가 네 죄를 네 목전에 차례대로 베풀리라 그렇게 말씀했습니다. Estas cosas has hecho y he callado. Y por cierto, tú pensaste que yo sería como tú. Sin embargo, pondré delante de tus ojos todas las obras que has hecho. 그래서 우리는 알 수 있습니다. Por eso podemos saber. 7년 환란이 무섭잖아요. Nos da miedo este periodo de los 7 años de tribulación, ¿no? 여러분 마지막 재앙이고 끔찍한 재앙이거든요.
porque van a ver los desastres tan tremendos. 그렇게 7년 환란을 내리시는 하나님은 의롭다는 겁니다. Y Dios es justo quien va a permitir este juicio sobre la tierra. 요한계시록 15장 5절 6절입니다. Apocalipsis 15, del 5 al 6. 함께 읽겠습니다. Leamos juntos. Después de estas cosas miré, y aquí fue abierto en el cielo el templo del tabernáculo del testimonio. Y del templo salieron los 7 ángeles que tenían las 7 plagas, vestidos de lino limpio y resplandeciente, y ceñidos alrededor del pecho con cintos de oro. 여러분 5절에 보면은 하늘의 증거 장막의 성전이 열리며 하늘의 성전이 열린다 그랬잖아요. El versículo 5 dice, después de estas cosas, aquí fue abierto en el cielo el templo del tabernáculo del testimonio. 여러분 우리가 시작할 때 배운 것처럼 성막 성전은 항상 하나님의 은혜가 임하는 것이고 하나님의 은혜가 나오는 것이에요. En un principio aprendimos, el tabernáculo, el templo es donde está la gracia de Dios, siempre es así, y donde viene la gracia de Dios sobre el hombre. 그렇잖아요. ¿No es cierto? 그 안에서 죄 사함의 제사가 있었잖아요. Porque en aquellos lugares se daban los sacrificios para el perdón de los pecados. 그것에서 하나님의 도움을 구하는 기도를 하고 있었잖아요. Y en aquellos lugares los hombres oraban para recibir la ayuda de Dios. 그 안에서 성도들의 교제가 있었거든요. Y en esos lugares había la comunidad, comunión entre los salvos. 그래서 역사 속에서 하나님은 계속해서 하나님의 성전을 열고 역사 속에서 계속해서 죄인들에게 은혜를 부으셨던 겁니다. Por esa razón, a lo largo de la historia de la humanidad, Dios ha abierto la puerta del tabernáculo y también del templo de Dios para llamar a todos los pecadores. 근데 역사 속에서 그 하나님의 은혜, 성전에서 나오는 그 은혜를 계속 받지 않았습니다. Sin embargo, la gente a lo largo de la historia de la humanidad no recibía esta gracia que salía del tabernáculo de Dios. 그럼 무슨 일이 벌어질까요? Entonces, ¿qué sucedió? 하나님의 은혜가 나오던 그 성전에서 이제 하나님의 저주와 심판과 하나님의 재앙이 나오는 겁니다. Después, ¿qué sucederá? Va a suceder esto, que de la puerta del tabernáculo y el templo de Dios salía la gracia de Dios, pero desde el momento va a salir la maldición y el juicio sobre la tierra. 그래서 요한계시록 15장 5절 6절에서 나오는 이 성전이 열린다는 말은 하나님의 은혜를 계속해서 거부한 사람들에게 재앙을 내리기 위한 하나님의 성전이 열리는 것을 말하는 겁니다. Entonces en el versículo 5 y 6 aquí también habla de que el templo de Dios va a ser abierto, y esto se refiere a que el templo, el tabernáculo de Dios va a ser abierto para que caiga el juicio y la maldición sobre todos esos hombres que rechazaron la gracia de Dios, que salían del tabernáculo de Dios. 여러분 한 가지 기억하죠? Entonces vamos a recordar esto siempre. 여러분 하나님께서 은혜를 베푸시잖아요. Dios da gracia, ¿no? 여러분 하나님께서 구원을 베푸시잖아요. Dios da la salvación. 여러분 그게 무슨 말이냐면 하나님의 구원을 받지 않고 하나님의 은혜를 받지 않는 사람에게는 심판과 재앙이 작정됐다 그 말하고 똑같은 거예요. ¿Esto qué implica? Que Dios dé la salvación a los hombres es exactamente igual que Dios ya tiene preparado el juicio y la maldición para todos aquellos que rechacen la salvación de Dios. 그러니까 하나님께서 구원을 베풀었다, 하나님께서 은혜를 베풀었다, 단순하게 그걸로 끝나는 게 아니다 말입니다. Entonces Dios da la salvación, Dios da la gracia. Esto no es una simple frase. 하나님께서 구원이 나갔어요. Dios ha dado la salvación, 구원을 이루셨어요. ha completado la 그 salvación. 구원을 받는 사람에게는 무조건 은혜요. Entonces, para todos ellos que reciben la salvación es la gracia. 안 받는 사람이 있을 거 아니에요? Pero también van a haber algunas personas que no reciben la salvación, 그건 ¿no? 뭐예요? Entonces, ¿qué será 그럼 esto? 그 사람에게는 심판과 저주가 임하는 거예요. Para ellos va a haber el juicio y la maldición. 하나님으로부터 은혜가 나갔어요. Dios ha dado la gracia, de Él salía la gracia. 예, 그것을 받는 사람은 은혜요. Para los que la recibieron es la 근데 gracia. 안 받는 사람은요. Pero para los que la rechazan, 은혜의 반대인 저주를 받는다고요. va a recibir lo contrario de la bendición, que es la maldición. 그것이 하나님의 은혜와 구원, 하나님의 저주와 심판인 거예요. Esto es la salvación y la bendición de Dios, y el juicio y la maldición de 이사야 Dios. 51장을 보겠습니다. Isaías 51, busquemos. 이사야 51장 5절과 6절입니다. Isaías 51, 5 y 6. 여러분 하나님께서 구원을 베푸셨다는 말은 불신자에게는 심판이 이미 작정됐다 그 말과 같다는 것을 말씀드렸습니다. Les acabo de explicar esto, que la salvación de Dios sea dada a los hombres es igual que la justicia, el juicio de Dios está preparado para los que no creen.
이사야 51장 5절 6절이 그렇게 설명합니다. Entonces, esto es lo que dice aquí en estos versículos 5 y 6. 함께 읽겠습니다. Leamos juntos. Cercana está mi justicia, ha sido mi salvación, y mis brazos juzgarán a los pueblos. A mí me esperan los de la costa, y en mi brazo ponen su esperanza. Alzad a los cielos vuestros ojos, y mirad abajo a la tierra, porque los cielos serán deshechos como humo, y la tierra se envejecerá como ropa de vestir. Y de la misma manera perecerán sus moradores. Pero mi salvación será para siempre, mi justicia no perecerá. 5절에서 하나님 말씀하십니다. El versículo 5, Dios dice, 내 의가 가깝고 내 구원이 나갔은즉 내 팔이 만민을 심판하리니 그랬습니다. dice, cercana está mi justicia, ha salido mi salvación, y mis brazos juzgarán a los pueblos. 예, 하나님께서 심판을 이루셨다는 것은 하나님께서 구원을 이루셨다는 것은 구원을 받아들이지 않는 사람에게는 이미 영원한 심판이 준비됐다는 겁니다. Dios ha completado la salvación. Eso quiere decir, eso implica que el juicio para los incrédulos también está ya preparado. 여러분 마태복음 27장에 보면은 예수님께서 죽으시는 장면이 기록되어 있습니다. Mateo capítulo 27 registra la muerte de Jesús. 예수님을 누가 죽였어요? ¿Quién fue el que mató a Jesús? 우리 죄가 죽인 겁니다. Pues nuestro pecado. 예수님께서 죽으시고 피 흘려 주신 것은 우리 죄값으로 피 흘리시고 죽어 주신 거예요. Jesús murió derramando su sangre para pagar la paga de nuestros pecados. 그래서 그 예수님의 피로 예수님의 죽음으로 말미암아서 하나님과 사람 사이에 있었던 그 휘장이 찢어졌습니다. Entonces, por medio de la muerte de Jesús, el velo del templo de Dios que tapaba el camino del hombre a Dios se rasgó en dos. 그리고 히브리서 10장 20절에 보면은 그 휘장은 예수님의 몸이라고 의미를 하고 있습니다. Y por eso en el libro de Hebreos está escrito así, que ese velo es el cuerpo de Jesús. 그래서 예수님을 통해서 언제든지 하나님께 믿음으로 나갈 수 있는 거죠. Así que por medio de Jesús, cada uno, todos nosotros podemos acercarnos a Dios por medio de la fe. 예, 그처럼 마태복음 27장은 예수님의 죽음을 통해서 우리의 구원이 이루어졌다는 것을 증거해요. Entonces Mateo 27 nos da testimonio de que por medio de la muerte de Jesús la salvación ha sido hecha por nosotros. 근데 예수님이 죽을 때 무슨 일이 벌어졌는지 또 이 일이 기록되어 있습니다. ¿Y qué más está registrado ahí? 무슨 일이 벌어졌을까요? ¿Qué más sucedió cuando Jesús murió? 예, 땅이 진동을 했습니다. La tierra tembló, 바위가 터졌습니다. las rocas explotaron. 그게 뭐예요? ¿Qué quiere decir 예, esto? 하나님의 진노요. La ira de Dios, 예, 하나님의 심판입니다. el juicio de Dios. 여러분 땅을 흔든다는 것은 하나님의 진노고 지진이 있다는 것은 하나님의 진노, 죄에 대한 진노를 말하는 거예요. El temblor de la tierra, el terremoto, simboliza la justicia, el juicio y también la ira de Dios. 왜 하나님의 예수님을 통한 그 구원이 이루어졌는데 왜 땅이 진동하고 왜 바위가 터지죠? Entonces, por medio de la muerte de Jesús se completó la salvación. ¿Y por qué hubo el terremoto? 예, 예수님의 구원을 받아들이지 않는 사람에게는 심판이 이미 작정되어 있다는 말입니다. Eso nos da a entender que el juicio de Dios ya está determinado para todos aquellos que rechacen lo que Jesús logró por medio de su muerte. 예, 마태복음 27장 50절 51절 함께 읽겠습니다. Mateo 27, 50 y 51. Leamos juntos. Mas Jesús, habiendo otra vez clamado a gran voz, entregó el Espíritu. Y aquí el velo del templo se rasgó en dos, de arriba abajo, y la tierra tembló y las rocas se partieron. 51절에 성소 휘장이 위로부터 아래로 찢어졌다고 말씀했습니다. 51 dice, el velo del templo se rasgó en dos, de arriba abajo. 예, 더 이상 하나님과 죄인인 사람을 갈라놓던 그 휘장은 찢어졌습니다. Ese velo que tapaba el camino entre el hombre y Dios se rasgó 예, 예수님의 죽음과 예수님의 피로 말이죠. por la muerte y la sangre de Jesús. 그래서 우리는 예수님의 죽음과 부활을 통해서 우리는 믿음으로 하나님께 나아갈 수 있습니다. Entonces, gracias a la muerte y la sangre de Jesús, por medio de la fe, podemos acercarnos a Dios. 그런데 그렇지 않는 사람이 너무 많죠. Pero hay muchas personas que no lo hacen. 예, 그런 사람에게는 하나님의 땅을 진동시키는 바위를 터뜨리는 그런 하나님의 진노가 아직 남아 있는 겁니다. Para aquellas personas les espera el juicio, la ira de Dios, que tembló la tierra y que partió las rocas. 여러분 그렇다면 우리는 어떤 삶을 살아야 Y 되겠습니까? así es así. ¿Cómo debe ser nuestra vida? 여러분 우리는 오늘 이 요한계시록 15장 말씀을 통해서 첫 번째는 그 성도들이 이 바다에 있다는 것을 보면서 우리가 거룩한 삶, 구별된 삶, 교회 생활을
해야 된다는 것을 배웠습니다. Por medio de estudiar el día de hoy Apocalipsis capítulo 15, revisando esto, que los salvos, los judíos, estaban sobre el mar de vidrio mezclado con fuego, hemos aprendido esto primeramente, que nuestra vida tiene que ser buena y que tiene que ser justa, excelente delante de Dios. 그리고 고난과 환난과 죽음 안에서도 그 신앙을 지켰던 그 성도들을 통해서 하나님은 의롭다, 하나님은 선하다라는 그 찬양을 보면서 우리는 항상 우리 마음 가운데 모든 상황이 하나님의 은혜로운 선과 의 안에서 우리에게 허락된다는 것을 생각해야 됩니다. Y también ellos pasaron por muchas aflicciones y aún así dieron el cántico de salvación a Dios. Ellos cantaron alabanzas y también cantaron la justicia de Dios. Por medio de esto tenemos que aprender esto, que al ver las situaciones difíciles, complicadas alrededor de nosotros, que tal vez no las entendemos, siempre tenemos que tener en consideración la justicia de Dios. 그리고 하나님의 의는 이 마지막 때 세상을 7년 환란으로 끝내는 것으로 이 성경 기록하고 있습니다. Y el juicio de Dios, al final de cuentas, en el libro de Apocalipsis, al cabo de los 7 años, va a terminar todo el mundo. 일곱 대접의 심판으로 끝이 납니다. Entonces, por medio del juicio de las 7 copas, el mundo se va a acabar. 요한계시록 15장에 다시 Vamos a 돌아가겠습니다. volver al Apocalipsis 15, 7절 8절입니다. versículos 7 y 8. 요한계시록 15장 7절 8절 Apocalipsis 15, 7 y 8. 함께 읽겠습니다. Leamos juntos. Y uno de los 4 seres vivientes dio a los 7 ángeles 7 copas de oro, llenas de la ira de Dios, que vive por los siglos de los siglos. Y el templo se llenó de humo por la gloria de Dios y por su poder. Y nadie podía entrar en el templo hasta que se hubiesen cumplido las 7 plagas de los 7 ángeles. 여러분 이 말씀처럼 마지막 재앙인 일곱 대접의 심판에 의해서 이 역사가 거의 끝이 날 겁니다. Entonces, como dice aquí en estos versículos, por este juicio de las 7 copas, el mundo va a terminar. 그리고 다음 시간에 일곱 대접에 대한 심판 그 재앙을 배우도록 하겠습니다. En la próxima clase vamos a seguir estudiando sobre este asunto, este tema de el juicio de 7 copas. 여러분 우리가 요한계시록을 배우면서 우리가 마지막 때에 복음을 전하는 교회에 있고 복음을 전하는 교회 안에서 교제하고 있다는 것이 얼마나 놀라운 사실인지 모르고 얼마나 복된 일인지 모릅니다. Estos estudios del Apocalipsis nos da a entender una cosa, que es una bendición, es sumamente grande esta bendición, tan especial también para mí, para nosotros, el hecho de que estemos viviendo en este fin del mundo como los salvos. 다른 사람들은 몰라도 이 말씀을 배우는 우리는 알고 마음에 새겨야 됩니다. La gente del mundo puede que ya no entienda estas cosas, pero nosotros al menos tenemos que entender estas cosas y las tenemos que guardar en nuestros corazones. 여러분 우리가 이 교회에서 하나님께 말씀을 배우고 은혜 복음을 전하고 그 안에서 교제하는 이 배후에 하나님의 너무나 크고 놀라운 은혜가 있다는 것을 기억하셔야 돼요. Estamos aprendiendo la palabra de Dios en la iglesia, estamos predicando el evangelio también, y detrás de todas estas cosas está una gracia de Dios muy grande para nosotros. Tenemos que siempre recordar esto. 때문에 주님 오실 때까지 우리가 마음을 정하고 신앙생활을 해야 됩니다. Y por lo tanto, siempre tenemos que tener un corazón determinado hasta que el Señor venga para llevar bien nuestra vida cristiana. 그리고 하나님의 뜻은 한 영혼도 이루어지지 않는 것이기 때문에 우리가 부지런히 집회를 통해서 복음을 전해야 됩니다. La voluntad de Dios es clara. Dios quiere que todos sean salvos, no quiere que nadie perezca. Por esa razón, sin parar, sin cesar, tenemos que predicar el evangelio. 그래서 집회를 이렇게 듣고자 하는 분이 계시면 교회에 연락해서 우리가 적극적으로 전도하면 좋겠습니다. Por tanto, cada que haya alguien que quiera escuchar la palabra de Dios, espero que se comunique con la iglesia para poder programar un seminario de la Biblia. 예, 기도가 마치겠습니다. Oremos para terminar. 사랑이 한없이 많으신 아버지 하나님 감사합니다. Dios Padre, que tienes un amor infinito, te damos gracias. 오늘 요한계시록 15장 말씀을 통해서 하나님의 교훈을 함께 배웠습니다. Hoy hemos aprendido tu enseñanza por medio de Apocalipsis capítulo 15. 죽음을 무릅쓰고
7년 한란 기간 동안에 신앙생활한 그리스도인들을 기억합니다. En este momento recordamos a aquellos cristianos salvos que llevaron su vida cristiana a pesar de tribulaciones tremendas. 우리가 마지막 때 정신을 차리고 구별된 삶을 살고 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Te pedimos tu ayuda para que en este fin del mundo que estamos viviendo podamos predicar el Evangelio. 항상 우리 마음 가운데 하나님은 우리를 향해서 선하시고 의롭다는 사실을 늘 마음 가운데 새기고 살아가도록 도와주시옵소서. Te pedimos también tu ayuda para que siempre podamos recordar que tú eres justo y bueno en todas las situaciones. 우리가 하나님의 말씀을 배우는 중에 하나님의 음성을 듣는 가운데 늘 하나님께 모든 영광을 돌리도록 인도해 주시옵소서. Escuchando tu palabra y escuchando tu voz por medio de la palabra, siempre queremos glorificarte, de entregar toda la gloria solo a ti. 교회 안에 하나님의 말씀으로 모이는 이 모임마다 하나님께서 참석하는 모든 사람들에게 영육간에 합당한 은혜 베풀어 주시기를 구합니다. También te pedimos que permitas tu bendición, tu gracia adecuada a cada uno de nosotros que viene ante tu palabra, tanto espiritualmente como carnalmente. 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Oramos en el nombre del Señor Jesús. 아멘.